neko ko je sa mnom gradio ovaj band, koji je udario temelje, koji je naravno legendarni pjevač, a on je večeras tu s nama. Prvi pjevač grupe Divlje Jagode, Mr. Toni Janković. Welcome to the stage. Dobro večer, ljudi. Jesmo li dobro raspoloženi? Jesmo. Dobro smo volje. Evo sad ćemo odsvirati nekoliko laganica, pa onda vidit ćemo dalje što ide. Evo za početak, pjesma sa prvog albuma, Mojoj ljubavi. U moj svijet si došla ti, tiha kao suton blag, moje misli i moj trag, našao je lik tvoj drag. Ispred nas dugi je put, nad njim dije strepnja strah, tražim nježni pogled tvoj, dok te ljubim.